ndithu zasimikizika kunena zona kuti mtsogoleri wa dziko la Profesa Arthur Mutharika ndati akubwerera lero kuchoka ku South Africa kuja anapita pa private trip masiku angapo apitawo. Ndefunso kumati wasimikiza ndani potengera kuti kwakhaso kuyenda mauthenga ambiri mbuyomo omanena zoti mtsogoleri wa dziko akubwerera kuchoka ku dziko la South Africa. Tifotokoze kunena kuti uthenga umenewo wachokeratu ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko komanso nduna, ndipo uthengawo walembedwa mukalata imene wasayinira ndi mlembi wamkulu kumeneko amene watu ndi a Justin Saidi. Ndi chimene tingachite nchonena kuti tingowerenga uthengawo mmene alembera mukalatayo kenako tifotokoza bwinobwino ndi kumalizitsa nkhani. His Excellency Professor Arthur Mutharika, President of the Republic of Malawi, will arrive in the country on Monday 15 December 2025 at 1500 p.m. through Bakiri Mlozi International Airport. From the private visit, His Excellency the State President undertook to the Republic of South Africa. Justin Saidi, Secretary to the President and Cabinet, ndamene asayinira kalata ameneyo. Mwachidule akufotokoza kunena zona kuti mtsogoleri wa dziko la Professor Arthur Mutharika akubwerera lero lolemba pa 15 December 2025 afika ndekuti 3 o'clock kuzera ku Bakiri Mlozi International Airport kuchokera ku dziko la South Africa kuja anapita pa ulendo woziwa yekha mwini. Pano titha kusimikiza motero kuti mtsogoleri wa dziko ndekuti akubwerera potengera ndi chikalata chimenechi. Komanoto ambiri likhulupirira kuti tinatsatira bwino kuti pamene amanyamuka mtsogoleri amene ananyamuka pa 1 December 2025 kupita kumene ku dziko la South Africa, zimene zikutanthauza zoti wakhalako masiku kwana 15. Komanoto paja amene amanyamuka kunali nkhani zosiyanasiyana masamba mchezomu, kuphatikizapo m'marediyomo tinaona kuti achipani chotsutsa cha Malawi Congress Party anazabwera kuzafotokoza kuti afuna aboma afotokoze bwinobwino kuti kodi mtsogoleri wa dziko akachita chani ku dziko limene la South Africa, ponena kuti ngati akugwiritsa ntchito thumba la Malawi kapena kuti ndalama zochoka ku misonkho ya Malawi, aboma amene akufotokoza kuti akachita chani kumeneko. Nde tinaona kuti kunabukanso mtsutso okhaokha ku chipani chimenechi mpaka na kumalozana chala kumene kuti ena ndi umamitu a media team umamitu nchifukwa chani akulimba ndi za mtsogoleri wa dziko zomwezo zimene ankanena kalekale nthawi imene ankapanga kampeni kuti a Professor Arthur Mutharika akudwala chani ndi zina zotero akupitirizabe zimenezo. Ndeto paja amene anabwera kumadzafunsa zimenezo ndekuti ndi amene amayankhulira chipani cha Malawi Congress Party a Zakubwelera, ndi amene amazafuna kudziwa kuti kodi mtsogoleri wa dziko akupita kuti potengera kuti iwo ndi amene amayankhulira chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndekuti funso limeneyo limachokerano ku chipani chimene cha MCP. Sizokhazo tinaonanso kuti masamba mchezomu ndekuti zigoba komanso anyamata a chipani cha Malawi Congress Party kunali kulembatu mauthenga osiyanasiyana ayi mtsogoleri wa dziko amwalira chanchani zambirimbiri ena akudwala zimenenso ankachita pa nthawi imene ankanyamuka chifukwa chinoti ayi ndi pa wheelchair zambirimbiri anakhala kuyankhula zokhuza ndi mtsogoleri wa dzikoyo. Komano panopa ndekuti asimikiza amene aboma kuti akubwera, sizotinso akubwera kuti akudwala kapena chani, ayi akubwerera bwinobwino. Kaya ngati pangakhale zina ndekuti tiziona mkati mwa ndimemu. Komano chilungamo nchonena kuti mtsogoleri wa dzikoyo a Professor Arthur Mutharika ndekuti akubwerera kuchoka ku ulendo umene anapita oziwa okha. Siokhaonso a chipani cha Malawi Congress Party pakati paso tinaona kuti a Thomas Kaumbe amene amasogolera chipani cha Umodzi Party nawonso anazalembanso kalata pakatipo nkumatsanena zona kuti afuna kuziwa zoti mtsogoleri wa dziko akutani ku dziko la South Africa, malo make azibwera kumeneko ku dziko la Malawi kuli mavuto ambiri amene afuna attention ya mtsogoleri wa dziko abwere mwachangu asamangotha misonkho ya Malawi kumeneko. Analemba kalata imeneyo ambiri tikupempha kuti tinatsata bwino nkhani imene ifenso tinabwera kuzayifotokozera pa uthenga umene amapereka Akaumbe. Ena amakhala kuwadzudzula amene akunoona kuti nkutheka kuti ali ngati mouthpiece ya chipani cha Malawi Congress Party paja amakonda kupanganso associate ndi chipani chimenechi cha Malawi Congress Party. Komano panopa ndekuti mtsogoleri amene akubwera lero ndekuti no zimene amayankhulazo mayankho ake ndi amene wazima amayankhula Akaumbe, mayankho ake ndekuti ndi amenewa. Komano funso nkumati kodi constitution ya Malawi ikunena chani pa nkhani imene kodi mtsogoleri wa dziko akuyenera kuchoka kusiya kugwira ntchito zake nkupita ku ulendo wa personal ngati imene zinachitira ndi a Professor Arthur Mutharika. Ndithu constitution ya Malawi sinapereke direct entitlement yonena kuti mtsogoleri wa dziko atha kupita ku holiday ngati imene amachitira kama civil servants ka anthu ena onse kuti amakhala mwina ndi masiku kandi 21 ena 30 chakuti
pa chaka inamotere sanapange specify komano pali provision potenga ndi article 8 section 5 ya constitution iyo imafotokoza kunena zona kuti ngati mtsogoleri wa dziko wasunthapo mwa temporary kandi kuti wapita ku holiday ndikuti watenga personal holiday ndikuti no first vice president akuyeneka kutenga ntchito za mtsogoleri wa dziko kuti ntchito za dziko zikhale zikupitirira zimene zikusimikiza kunena zona kuti kunyamuka kwa mtsogoleri wa dziko kupita ku personal trip ndikuti zimenezo ndi zovomerezeka constitution ikuvomereza zimenezo kuti zitha kuchitika komanso tikambepo apa nkhani yokhuza ndi ma vice president tikamva amene kuyankhulira constitution pamenepo ikutanthauza zonena kuti ma vice president atha kukhala awiri ngati mene zilili padakale panopa paja papa ndikuti ndi second time zimene zikuchitika kukhani ma vice president awiri paja mbuyo monso kunali a vice president oyamba ndi uzakhaso a vice president achiwiri komano zimenezo zinachitika mbuyomo pamene kunalinso achihana amene anali second vice president ngati mene zilinso panopa achihana ang'ono ndi amene alinso second vice president so zimenezi ndithu zili mu constitution ya Malawi komano provision pamene pa ikunena zona kuti ngati mtsogoleri wa dziko wasuntha kuti wapita ku personal holiday ndikuti no first vice president ndi amene akuyenera kutenga ntchito za mtsogoleri wa dziko kumagwira ngati mene zimakhalira papa timona kuti Dr. Jenansa ndi amene amathamangathamanga kapa amene amafuna kusainira mtsogoleri wa dziko kapa amene amafuna kutani amathamangathamanga ndiwo Dr. Jenansa akugwira ntchito imeneyi malo mwa mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika nkhani zaketu nimezi zikuyendera sitiuza zoti mwini maganizo pa nkhani imeneyi pamene tifotokoza zoti mtsogoleri wa dziko zasimikizika kuti akubwerera ku Malawi kuchoka ku dziko la South Africa kumene anapita pa ulendo woziwa yekha ngati maganizo amene alipo tifotokozeni comment section koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Mana News 18 chokoti nkhani zapezeka machitika ndi kuti zitha kutipeza mosavuta.